Pero guys, oh, tingnan niyo pag Tagalog, English. Ganito paghuli guys sa paghuli ng isda guys. Dagat mo kapiyo na ay katuwara ko. Puno bantay dagat guys, so ining kuna guys. Sabi ni Chris ko pa. Sila pa kami. Oh guys, oh. Damong money pounder guys. Wala. Pounder. Pondiron pa lang ka. Tara guys. Basta mo YouTube. Isar ka duka. Pangalawang duslak guys. Nakakilid. Wala. What's up guys? What's up? Was out kuno guys. Kaging tinae. Side lang. Ganito guys. Sunset paraan guys. namin, guys. Ito paraan namin manghuli ng isda. Buto-buto lang. Bukdos buto-buto. Mahikog kung doha. Bugsay ta ko guys. Samok magnay magbugsay. Tara guys, oh. Mastermind guys. Daag kuan guys, sikat. Boy. Bangan din no. Angka ha. Agi mo nga time. Imo kinae. Wa mo kita guys. Malaka. Tara guys, shout out sa mga taong buang guys. Oh. Ang lagi.